zang, a bei ngeilou itna, hia leh tang an bang ki-itna hi. Itna in doh zou a, itna in ngak zou a, itna vangtui bang kikawmna hi. Et in a lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Tungsian mangsim thusa, lia leh tang kigawmte, na sakmel uh ka muh chiangin, tungchiang vangkhua nuam a, Khrist toh tui bang gawm ding, mel hon musak hai bang hong ngaklah sa. Et in a lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Toupa na min sial a, lia leh tang kigawmte, nangmah min thupina hi hen la. Innkuan sung khanna ding, saptuam sung khanna ding, nangman amaute vualzawl in aw. Et in a lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Et in a lawm ngei e, lia leh tang kigawmte, sian in ham bang hong huai hen aw. Tusawn khangsawn mu ding, khan kum khua sawt hen la, Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Pathian gawmsa mihing in khen kei hen. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. With all my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Oh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. You look so beautiful in white. So as long as I live, I love you. Will have and hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. You look so beautiful in white tonight. Laisiangthou, Genesis bung 2, tang 18. Toupa Pathian in, pasal amah kia om a hoih kei, amah panpihtu dia kilawm ka bawlsak ding, a chi hi. 24 ah, huaiziakin pasal in a nu leh pa a paisan ding a, a zi a bel ding, huchiin sa khat a hong hita ding uh. Genesis bung 1, tang 26 ah, Pathian in, i kibatpih in eimah bangin mihing i bawl dia, tuipi a ngasate tungah, tunga leng vasate tungah, gante tungah, lei tengteng tungah thu i neisak ding. Pathian in amah kibatpih in mihing a siam a, a kibatpih mahin ahi a siam, pasal leh numei a siam ta hi. Pathian in amaute a vualzawl hi. Pathian mahin a kiang uah, chi tampi suangin hong pung unla, lei luah dim unla, na thuthu un omsak un. Tuipi a ngasate tungah, tunga leng vasate tungah, thilhing leitunga bokvak a pai tengteng tungah thu nei un, a chi hi. Toupa'n a thu siangthou i simkhiak takte a thak a i tan a vual hon zawlsak leh i chi ahi. Toupa mai ah i kun di. Toupa Pathian, na hoihna na chitnate hon pia, hon musak in a, tu zingkal in a, hun bangtan hiam paisa a na saptuam EBCC Vengnuam in, hiai a ka unaute uh kitenna ding toh kisai a, laite tak in a, hiai ding a kisakkholhna ana neihte uh, nang bangmah buaina omlou in tu a dak leh a minute ah na hon pi tung ta a. Hiai program pan thei a na hon kithuahpihnate ka tan ziak un a na kiangah kipahthu gen in, na min thupi phat in, thupina, pahtawina, minletna, vangliatnate ka hon pia uh ahi. Hiai program ah nang hong tel inla, poimoh leh kul na sak bangbangte Toupa nang a genkhetu, a sakhetu hong hi inla, hiai a ka unaute kitenna pahtawi a a om a, nangmah thupina piak a na omna ahihna ding leh, theihpihtu hong paite tengteng in leng Toupa, hiai ka unau kitengte kipahpih a, tuabang kipahpihna deihsakna zahzah Toupa ka piakte uhi. Amaute ding a vualzawlna thupitak a hong hih theihna dingin, hiai kitenna hon patpih a, hon zawhpih dingin, na khut siangthou ah hong kikemsak in, ka Toupa ittak mai uh Jesu min in ka hong thum hi. Amen. Aw thupan muan a dim. Koi a om in bang ding hi leng. Pathian khut hi ngei hon pi se. Aman hon pi, aman hon pi. A masa in a, tuni a i unaute, Johnson G. Guite, S. Guite leh Chingbiakmawi te kitenna uap ding a, a nai leh a gamla a hong paite tengteng, i Toupa Jesu Khrist min in itna chibai kon na buk ahi. I Laisiangthou den a i sim khiakna ah i et leh bang i mu thei a i chih leh, Pathian in a kitenna a na bulpat dan, a na phuh dan chiang takin a i mu a. Matthai leh Mark leh Luka te bang a i hon et tou chiangin leng, tuate mah Jesu Khrist mah in a, Pathian in a a na bulphuhna toh kisai chiang takin a a hon gen a. A tungin Pathian in a pasal leh numei a siam a, tua a siamte pumkhat a suaksak a, a chi a. Tua a siam pumkhatte khat in a a bawl a, huchiin amaute sihna lou ngal in a khen lou ding in a a gen thu Jesu Khrist mahmah in a Thukhun Thak ah leng a gen i mu ta uhi. Huaiziakin a Pathian in a kitenna a na bulphuh, a na bawlkhiak pen kha tup nei ahi, chih hi i theih masak dingin a deihhuai i sa a. Pathian in a a tup chu bang hiam i chih leh, hiai ah lei luah dim ding, suan leh khak nei a, thuneihnate nei a, leitung luah a, Toupa ading a amah pahtawitu, amah toh kithuah ding a Toupan a na bawl ahihdan chiang takin a a hon musak ahi. Huaiziakin a Toupan nupa, ahihkeileh kitenna a na bawl hi tuni'n a a tup. Khovel ah a hihse thei tampi om mahleh Pathian in tuni tan a a tup a ngimte kikhek nailou ahi. A tup a ngimte a bawl tung a kipan mah, huaite mah paitou den lai ahi chih phawk in a. Huaiziakin a Pathian in a tup a ngim bang a eite'n a i kalsuan kei leh, Pathian deihdan a hinglou nupa kitenna toh kisai ah i suak veve ahi chih hi tuni'n a i phawk din deihhuai i sa hi ahi. Huaiziakin i Toupa Jesu Khrist in leng Thukhun Thakte ah Pathian in a gawmsa mihing in khen kei hen, a chi ahi. Huaiziak a tuni a saptuam in a, Pathian in a hiai a i unaute a gawmte kha khentu i hih leh Pathian deihdan palsattu i hi, chih hi i mangngilh louh uh deihhuai ka sa hi. Huaiziak a Pathian in a gawmte kikhen lou ding a Pathian in a a namkip ahih ziakin a, tuabang kikhen theihna ding san lampi bangmah omlou ahi chi'n Jesu'n ana gen ahi. Mosi in a kitenna akipan in a kimakna phalna lai a bawl ve leh, chi in a Pharisaite leh laigelhmite leh huai hun lai a te'n a dotna a bawl lai un a, Mosi in phal zenzen lou. Himahleh noute lungtang khauh ziak a tuabang thil tung hi zaw ahi chi in a a gen ahi. Huaiziak a tuni'n a Pathian in a kitengte kikhen phal lou ahi. Sihna lou ngal in a a khen louh ding chih thuchiam a bawl ahih ziakin a, huchibang sihna lou ngal in a khen lou ding a a chiam pen palsattu kitengte ahi a, huan a midangte tanpha ahih leh leng Pathian in a tuate hi serious ngaih mahmah ahih ziakin a Hebrute a bang ana gen hiam? Hebrute bung 13 tang 5-na ana gen chu, kitenna pahtawi in om hen, ana chi a. Kuapeuh tua kitenna lupnate hihbuahte ahihkeileh tua zahtak lou a omte kha Pathian in a tung ua thu khen ding ahi chi ve. Huaiziak a Pathian in a kitenna ana bawl pen, Toupan kitenna ana bulphuh pen, a tup tuni tanin a, a kikhek kei a. Tuni tanin a, kitenna chu sihna lou ngalin a khen kei hen chih hi den lai ahih ziakin a, tuni'n a hiai i unaute kiteng dingte hitaleh, kitengsate hitaleh, hong kiteng tou zel dingte in leng, tua mah lungsim a nei in a, Pathian in a kitenna a bawl a bulphuh hi. Sihna lou ngalin khen lou dingin a tuni'n a kisa lehang uthuai i sa mahmah hi ahi chih hi tuni a hiai Laisiangthou tungtawn a saulou a i gen lat nop ahi. A thu i simkhiak leh i genkhiakte Toupan a thak a i tan a dingin a vual hon zawlsak leh i chi ahi. Tuin a i unaute kitenna sai ut i hih tak manin a, i unaute Johnson S Guite leh Chingbiakmawi te'n a, a ki-itnate uh leh Pathian thupina ding a tuabang a ki-itnate hihbuching ding a saptuamte kiang a theihsakna leh ngetna a hon bawl uh saptuamte'n mu in a, saptuamte'n amaute kipahpih kawm in a, amaute kitenna dingte bawl in, laite tak in a, huchiin a tua a hun a nite seh a om bangbangte tutan dong a, bangmah kua hiam amau tenna ding chitlouhna thei a om leh, lai piak in a ni thum ma ngei in a kiten ma uh hon pia hen chih ahih dungzui in a tutan dong a bangmah amaute kiten theihlouhna ding toh kisai a bangmah buaina huchibang nget a om bangbang omlou ahih dungzui in a, amaute kitenna ding saptuam in a sai thei ding a i hi chih i puang a, amaute kitenna tua sai zui ngal ding a mohpuakna piak a ka om dungzui in a, tua huai sai ding a hong kumkhe ding ka hih manin a, i unau kiteng dingte leng a omna mun uah ana ding ding ua, ana kinaih khawm ding in a ka hon ngen ahi. Unaupa Johnson S Guite leh Chingbiakmawi, tuin nupa a om ding na hita ua. Tua nupa hihna in tanvou, kipahna leh lungdamna a tun ding a, tua toh kigun in mohpuakna leng a hon tun ding hi. Nupa hihna pen ki-itna leh kitheihsiam tuahna tunga kinga ahi. A diakin Toupa na itna uh leh amah a na kipiak zohna uah kitenna Pathian seh ahi. Unaupa Johnson S Guite, Pathian leh hiai theihpih mite theihpih in, hiai Chingbiakmawi Pathian dan bangin zi in na nei nuam na maw? Hi, ka nei nuam. Na nih ua na nuntak khawm sung teng un, amah ading kia a kipia in, a nuam leh a haksa ah, chidam leh chinat zawngkhalna ah na deih thoh in na it tawntung na ding maw? Hi, tua bangin ka it tawntung ding. Kipahhuai e. Nang Chingbiakmawi, Pathian leh hiai theihpih mite theihpih in, hiai Johnson S Guite Pathian dan bangin pasal in na nei nuam na maw? Hi, ka nei nuam. Kipahhuai e. Na nih ua na nuntak khawm sung teng un, amah ading kia a kipia in, a nuam leh a haksa ah, chidam leh chinat zawngkhalna ah na deih thoh in na it tawntung na ding maw? Hi, tua bangin ka it tawntung ding. Kipahhuai e. Ahihleh tuin na khut taklam tuak hong kilen dingin a ka hon ngen ahi. Pasal in hon zui masa di. Kei. Kei. Johnson S Guite. Johnson S Guite. In nang. In nang. Chingbiakmawi. Chingbiakmawi. I nih a. I nih a. I nuntak khawm sung teng. I nuntak khawm sung teng. It tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan banga. Pathian dan banga. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Tuin. Tuin. Ka leitung neih leh lam toh. Ka leitung neih leh lam toh. Zi in kon nei a. Zi in kon nei a. Tua banga om tawntung dingin. Tua banga om tawntung dingin. Ka muanhuai ding. Ka muanhuai ding. Chih thu kon chiam hi. Chih thu kon chiam hi. Kei. Kei. Chingbiakmawi in. Chingbiakmawi in. Nang Johnson S Guite. Nang Johnson S Guite. I nih a. I nih a. I nuntak khawm sung teng. I nuntak khawm sung teng. Deihthoh leh. Deihthoh leh. It tawntung ding leh. It tawntung ding leh. Pathian dan banga. Pathian dan banga. Omkhawm tawntung dingin. Omkhawm tawntung dingin. Tuin ka leitung neih leh lam toh. Tuin ka leitung neih leh lam toh. Pasal in kon nei a. Pasal in kon nei a. Tua banga om tawntung dingin. Tua banga om tawntung dingin. Ka muanhuai ding. Ka muanhuai ding. Chih thu kon chiam hi. Chih thu kon chiam hi. Kikhah ua leh. Ahihleh unaupa Johnson S Guite, nang na thuchiam a na muanhuaina leh na chihtaktakna leh na leitung neih leh lam toh Chingbiakmawi na kitenpih chih chiamtehna zungbuh hon la inla, bunsak inla, na thuchiam kipsak in. Chingbiakmawi. Chingbiakmawi. Nang kon itna. Nang kon itna. Pathian dan banga kon kitenpihna. Pathian dan banga kon kitenpihna. Thuchiam a ka muanhuaina. Thuchiam a ka muanhuaina. Chihtaktakna leh. Chihtaktakna leh. Ka leitung neih leh lam toh. Ka leitung neih leh lam toh. Kon kitenpih chih. Kon kitenpih chih. Chiamtehna in. Chiamtehna in. Hiai zungbuh kon bunsak hi. Hiai zungbuh kon bunsak hi. Unaunu Chingbiakmawi, nang na thuchiam a na muanhuaina leh na chihtaktakna leh Johnson S Guite na kitenpih chih chiamtehna zungbuh hon la inla, bunsak inla, na thuchiam kipsak in. Johnson S Guite. Johnson S Guite. Nang kon itna. Nang kon itna. Pathian dan banga kon kitenpihna. Pathian dan banga kon kitenpihna. Thuchiam a ka muanhuaina. Thuchiam a ka muanhuaina. Chihtaktakna leh. Chihtaktakna leh. Ka leitung neih leh lam toh. Ka leitung neih leh lam toh. Kon kitenpih chih. Kon kitenpih chih. Chiamtehna in hiai zungbuh kon bunsak hi. Chiamtehna in hiai zungbuh kon bunsak hi. Na khut taklam tuak uh hong kilen nawn thak din ka hon ngen ahi. Unaupa Thang Johnson S Guite leh Chingbiakmawi te Pathian leh theihpih mite mai a Pathian dan banga kitenna thuchiam na chiam khawm tak ziak un, gamsung leh Pathian seh bang dan zui in, tua kipan sihna in a hon khen masiah nupa na hi uh chih Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou min in ka puang ahi. Huaiziakin Pathian in a kawmsa mihing in khen kei hen. Amen. Tuna, hiai ah hong. Pa Pathian, na hoihnate non musak a, na saptuamte'n hi ka unaute uh, Johnson S Guite leh Chingbiakmawi te kitenna ding program ka bawlte uh nang, tuni'n amaute kitenna ding hun pha ni pha gel a om bangbangte nang hon zangsak in a, amaute kitenna thuchiamte leh kitennate bangkim Toupa tuni a amaute'n a ding a Toupa hih ding sak ding a om bangbang Toupa na sikha tungtawn a sepkhiak, bawlkhiak a a om tak tungtawn in a Toupa na kiang ah kipahthu ka hon gen a. Thupina, pahtawina, minletna, vangliatnate khempeuh tua tungtawnin a ka hon pia uh ahi. Tuni'n hiai ka unaute kitenna pahtawi in om hen, chia Toupa, na Laisiangthou a na na gen mah bangin a tuni'n a hiai a theihpihtu leh paikhawmte tengteng in a, amaute ding a deihsakna, itna leh deihsakna ka chahte uh nang amaute dingin a vualzawlna hon suaksak inla, amaute'n kitenna thuchiam, itna a chiam khop tak mah bang un a Toupa, amaute'n tua itna a kikan khawm a, huai itna tungtawn a Toupa, a sih tan dong ua Toupa tua bang a nupa ki-it leh kideih tak leh, huai banah nuam a haksa a kalsuan khawm nupa hi thei ding a Toupa nang tuni a na hon gawm tak toh kiton a, nang a nung amau uh khiang inla, ompih inla, veng inla Toupa, amaute na van vualzawlna, lei vualzawlnate pia a, tua bang a thuam dingin Toupa na kiangah ka hon ngetsak ahi. Toupa, nupa phungching, nupa lohching, nupa nangmah lau, nangmah phawk, nangmah deihdan innkuan bawlkhia hi thei dingin Toupa nang, amau nupa tuni a amaute vual ka zawlte nang vual hong zawlsak inla, ka deihsakte uh deihsakna nang hong piaksak inla, huchia amaute'n nupa hinkhua a hon zatna ding uah Toupa, nupa etton taktak insak inkhang, lawm leh vualte tanpha a ding a Toupa etton tak nupa a hong hi ua, na thupina taklangtu nupa a hong hi ua, nangmah deihna bang a Toupa a hinkhua nuntaknate uh kalsuan a, hinkhua Toupa zang a hong hih theihna ding un Toupa na hon vualzawlsak dingin a na kiangah na sikha in a ka hong thumsak ahi. Pa Pathian aw, Toupa nang amau nupa tekkun dong a Toupa damkhawm a, na hoihnate mu a, na Pathiannate mu a, kipak taka nuikhawm, semkhawm, kalsuankhawm, nangmah na semkhawm, leh nangman amau a mohpuakna liangko a na piak bangbangte kalsuankhawm thei hi dingin nang vual hon zawlsak inla, amau akipan a Toupa nang leitung a mihingte ading a Toupa vualzawlna, ta leh tute nei a Toupa, leiluah dim ding a Toupa na hon chiam ahih bang dungzui in a nang amau nupa kikal ah Toupa chi pha hon suangsak inla, gilaga goutan, tapa tanute, nangmah lau leh nangmah phawkte nei khia a, tusawn tasawn tampite nei a, nangmah deih bang innkuan tuate toh ding khekhawm thei dingin Toupa nang amaute vual hon zawlsak in chi in leng na kiangah tua dingin a ka hong thumsak ahi. A tenna a omna mun uh Toupa, nangmah vualzawlna mun suaksak inla, a sep a bawlte uh nang lohchinnate pia inla, a deihlam leh a tupte, a lungtang deihlamte uh nang amaute adingin a hih tangtunsak inla, huchiin a Toupa amaute ading a Toupa na vualzawlna thupitak, lei vualzawlna, van vualzawlnate a Toupa hon vuksak dingin a na sikha in a ka hon ngetsak ahi. Huchiin a Toupa amaute'n nupa hinkhua hoih leh manpha zang a nangmah thupina a nuntakna uah chiklai peuh a taklang nupa hi thei gige dingin a hon vualzawlsak ta in chi in na khut ah amaute ka hon kemsak ahi. Unaupa Johnson S Guite leh unaunu Chingbiakhoihte Toupan nupa lohching, nupa gahsuah, nupa Toupa deihna banga khosa leh Khristian inkuan lamkhia a Toupa deihna bang a tua bang a, nupa kituak a, nupa gahsuah a, Toupa deihna bang a kalsuan thei nupa hi thei dingin a, Toupa'n nou hon vualzawl hen la, tu leh tate leh tapa tampite, tusawn tasawn tampite nei a, tua bang a Toupa deihdan inkuan Khristiante tungkhia a, Toupa vualzawlna leh Toupa kithuahpihna noute tunga tua bang a, na hinkhua na dam sunga tua bang a hong tung tawntung ta dingin, i Pa Pathian itna leh zahngaihna mai na tung uah ni bangin a tang tawntung ta hen la, ama deihna bangbang na tungah hong tung hen la, na deih bang leh na lungtang deih lamte hon pia a, tua bang a nupa lohching hi thei dingin, i Pa Pathian hon itna, a Tapa Jesu Khrist hehpihna leh a Kha Siangthou thawpna makaihna leh vualzawlna tu leh tangtawnin nou nupa tungah hong om den ta hen. Amen. Toupa'n hon vualzawl hen aw. Toupa'n hon vualzawl hen aw. Tuin a saptuamin nou a dinga sit tutna hon a koihsak uh hon luah din ka hon ngen ahi. Tu ta ule. Certificate ah suaikaihna i zo ngal di. A masa in a certificate a suai hong kai dingin a mou neipa leh mou nute hong pai masa din ka hon sam, amaute omna mun ah hong ding ngal dingin leng ka hon ngen masa hi. Tuin a mou neipa leh mou hong pai din ka hon sam ahi. A ban ah theihpihtu pasal leh numeite hong pai din ka hon sam ahi. Certificate a kigelh bangbang simkhiakna ka hon nei ding a, huai zoh chiangin a kiteng i unaute khut ah hiai certificate te piakkhiakna nei ut hi. Evangelical Baptist Convention kitenna certificate, Johnson S Guite, pa min G Thangchinkhum, Bangalore omna, numei min Chingbiakmawi, pa min S Thansang, Vengnuam, New Lamka, pasal in mou neipa'n suai a kai a, mou nu'n leng suai a kai a, thianpa'n leng a kai a, thiannu'n leng kai. kiten ni ahihleh ni 17 kha 10, 2024 ahi a. Kitenna mun EBC, C Vengnuam, New Lamka ahi. Huan ah gawmtu Pastor Kammuanlian Guite. Hiai teng hi certificate a kigelh ka hon simlat thei ahi a, tuin i unau kitengte khut ah hiai certificate saptuam sik leh tang in ah ka hon pe ding a, amau leng hehpihtak a hon na sansak din ka hon ngen ahi. Toupan hon vualzawl hen aw. Toupan hon vualzawl hen. Program ban ah i pai ding a, saptuam sik a kipahna hon gensak ding khatna ah Upa Tunzakam ahi ding a, nihna ah BYF te hi ding a, tuate sap nawn ngailou a hong kizom ding in ah ka hon ngen ahi. Tua ma in ah hiai leh ka hon pe khe ngal di saptuam kiang ah. Tu zingkal hun hoih leh hun manpha tak Pathian in hon pe nawn a, EBCC Vengnuam in hun bangtan hiam a unaute Johnson S Guite leh unaunu Chingbiakmawi kitenna ding program ana bawl. Uap leh theihpihtu muanhuai dia hong paikhawm tengteng Vengnuam saptuam sik leh tang in chibai kon buk ahi. A kipahhuai a Pathian in hi ei hihtheihna om kei mahleh, chibang hun hoihte hon pe tou zel in, tunai chin in unaute Bangalore lam a kipat a, tuni a i zat kha a nihna kha hi a, hiai saptuam a ding in. Huai ban ah pastor in kitennate hon saisak a, fel tak a zoh ahih tak manin pastor tung ah leh kipahthu i gen a. Kipahpihna, pakpiak mai ni chian kha a thu in kipahhuaisakna hi kon gen dia, pak pe dingte na na kisa simsim ta unla. Kum 10 bang a liam ta a, a pai ta a, ka thuzak khat ahi. Bangalore a ei mite tangval officer liantak mai om in, amah hi Pathian thu a lunglut a, BCD department a superintendent in a pang a, kuhkal tak a sem ahi chih kha ka za huai. I zak pen kha a kua dang hilou in, tuni a zi neitu Johnson S Guite na hi ahi. Huai ban ah, Vengnuam BCD a sinsaktu muanhuai nungak khat a om a, huchibang a sinsak, bangtan hiam a sinsak nung in hi lithuk zaw lam ah kizang ding in missionary school a warden toh kop ding in hi ana kuan khia a, Pathian nasepna lunglut tuntun leh thahit mahmah tuni a i mounu Chingbiakmawi ahi chih hi theipihtute lak ah kipahpihna piakna dan a ngai in kon puang a, tuin nungakte hong kisa unla, kipahpihna pakpiakna hong nei le uchin chi'n hun kon pia hi. Pastor pa, hiai in hon na dinsak le uh. Pe ta le. Mipite'n kipahpih a sanan khut i beng chiat di uh. Na tu nawn unla. Tuni a unaupa Johnson leh Chingbiakmawi te hi ei mite lak ah hi mi etton tak na hi uh chih hi. Hiai a hong paikhawmte kon record dan leh kon na muh dan a om a, tuni'n na kitenna uh leh na hinkhua uh hi mite adia tawntung, hi tawntung thei dingin Pathian in hon ompih leh chih hi. Deihsakna thu kon gen a, huai banah suan leh pak nei a nupa kihou thei leh lawhching hi dingin Pathian in hon ompih ta hen chih hi. Saptuamte'n kon deihsakna uh kon gen nawn a, tuni a kitengte a ngaihna huai lou dan khat hong om dek ahi. Hi kiten di Johnson in kha, a omna saptuam, Khualtam saptuam ahihna a gen a va nget chiangin hi Vengnuam saptuamte'n hon nget ding uh ahi chih kha a dawnna mu ahi a. Ahihziak a leh huai, hiai lam a te na na pai dan in hi associate member Khualtam a omte'n huchibang program a neih ding chiang un hi a omnate un kha Parents Church a hi thei dia ngetsak uh ngai ahi chih hi a na pai dan leh a kigelh dan a mu in om a. Huchiin hi Nu Zam bang hi buai lua khat a om khak leh chiin hi ngaihtuah vengveng in, hilou, Bangalore saptuamte kiang a kha Johnson S Guite in saptuam dan bang a zi a neihna dia a chitna lai, chitlouhna omlou ahihna lai hi a kin thei lam in hon khak un chiin kha, a va nget hial la hilou, a ngen lou la hi tuan lou in kha lai ka pe suk ua, huai hi tuni a hun zatna dia saptuamte leh hi nalh mahmah ka hi uh chih hi ka kikoih dan uh ahi a. Tuni hong paikhawm saptuam heutu bang pastor bang om tham hihna hi, hiai hi hun lemchang dan a kon gen ahi a. Kitenna laitak a kitenna neite om chiangin hi saptuam in hih theih khomkhom kipahpihna dangka cheng 5000 a, a loppihna i chih hi a kipahpihna hi ka na piak zel uh, piakkhiakna kon nei deuh hi ka hun zohna hong hi di ahi. Tun piakna kon nei deuh chon zou mai di ka hi. Tuailai pawl sik leh tangin a kei ka hong ding ding a. Tuni hun pha leh hun nuam tak leh hun dang a i na muh ngeilouh chi ding a, innkuan, mou innkuan lamte hitaleh, saptuamte'n a i mu a, a masa in a Pathian tung kipahthu ka gen masa ahi. Tuailai pawl in leng airplane a om, sepsuah ngeingei ding leh kum bul a ginna toh ana kikoihte, Pathian ompihna toh a hunhun a semkhe theihna a ki om zel a. Tuni hun in leng dan siangthou a koppih nei dingte kipahpihna bawl zel ding chih toh kisai semsuah thei ding a ka om man un leng, hiai bang a program hon bawl, hiai ah moute ka hon chi ding a, heutupa Johnson leh Biakmawi te tungah leng kipahthu a thak in a ka hon gen uh ahi. Tuailai pawl in a hichibang a saptuam dan siangthou ngaina a Pathian min suang a kitenna siangthou ana sai leh ana gelte kipahpih petmah i hi chih latsakna ding in a, thilpiak leh la pawl toh va uap zel ni chih toh kisai semsuah ding a hong kisa ka hi ua. Tuni in a hiai ah heutupate nupa ka hon chi ta ding a. Amah chet ahihleh ei local ah hong om khalou ahih ziakin a, om khalou ahih kawmkawm in a, a va omna lam ah ka hon chi ding a, a hihtheih bangbang a Pathian a ding kal ana suan ahihman in a phathuai sak thu ka hon taklang a, huai kawmkawm in a mounu Biakmawi bang leng kum khat khawng mun dang a va om khe zual. Huai mai in a, hiai local saptuam a ding a, khuam poimoh leh dinmun poimoh taktak ana len kha ahi a. La lam ah honpitu a ka na nei uh ahi a. Naupang lam ah hitaleh, tuailai in a, la toh kisai a ka na suan mahmahte lak ua khat ahih ziakin a tuni'n a, kipahpih thu a thakin a ka hon khak a, maban ah leng Pathian in a, a kalsuan touhna dingte uah pi in a, makaih in a, ompih in, a vualzawlna toh tonpih tou zel leh chih ka thumna uh ahi. Hiai tengin a ken ka hun ka hon zou ding a, lawmte'n a thilpiak a hon tawi ding ua, tua ka hon piak khiat khit chiangin a, la pawl ka hon sa ding ua, tua ka zoh zou kou hun zohna hi ding ahi. Hehpihtakin a, moute'n a, pastor pa toh ana dinsak dingin a ka hon ngen di. La pawlte hong pai tou ding ua, hehpihtakin a, a moute'n a hiai ah a nuai nung penpen ah hon na din khiat suksak dingin a ka hon ngen sawnsawn di. Program banah i paitou ding a, hun hon ngen mou nei pa lamte a om ziakin a, amau hun i pe ding a, amau a gentu ding a kiseh bangbang hong pai a hong zang ngal dingin a ka hon sam ahi. A masapen in a, tuni a ka naupa uh Johnson Guite leh Biakmawi kitenna lohching taka hon neisak i biakpa Pathian kiang kipak pen mai in i pahthu gen in thupina, pahtawina, lalna tengteng pe masa ahi. Huan a hiai kitenna ding a pan ana la kha i local saptuam, EBCC Vengnuam, TBUC bang, ahihkeileh Ministerial Committee te bang phalna hon pia in a, tuni a kitenna lohching taka sai thei hi ziakin amau tungah kipahthu ka hon gen hen la. Tua banah tuni a i pastor in a kitenna hon saisak, fel taka hon saisak ziakin leh kipahthu amah tungah gen a. Huan a BYF te'n a thilhihte uh i mu a, la pawl bang siam takin a hon sa ua, huan a gift bang hon pia ua, amau tungah leh kipahthu ka hon gen a. Tua banah mounu innkuan te'n a phal taka unaunu Biakmawi hon piak ziak ua hiai bang hong tangtung thei hi ziakin leh amau tungah leh kipahthu ka hon gen a. Banah mipi hong uap, a nai a gamla, huan a, a neu pen apan a lian pen tanpha hitaleh, na vek ua tungah inntekte sik leh tang in a kipahthu ka hon gen a. Hiai program a bei zoh chiangin a, hiai Jubilee Hall ah moulopna program kizang lai di ahihman in a, nitaklam dak 1 in a, huai ah hong uap siausiau a, hong theihpih lai dingin a, hong tutpih lai dingin a ka hon ngen ua. Hiai hun ahi nek leh tak leng kisai a, nek di om bangbang hong nekpih a, hih di bangbang tua bangte hong sim lai dingin a, ngaina takin a, mipi hiai a omte paihthak mailou a hong tel siausiau dingin na vek un a ka hon chial in a, ka hon ngen uh ahi. Hiai teng ahi di, kipak kei leh. Hun tawp kuan ah i ding ta a, phatkhawmna leh hun khakna chauh nei ta i hihman in a, hiai tegel hi i zangkhawm ding a, ka chih chu la sakna i sak zoh chiangin a, hun khakna zangtu ding sap nawn ngailou a hong pai dingin a i sam ut ahi. I phatkhawmna ding ahihleh biakna late number 372-na, Toupa nang vualzawl in chih ahi a, mipi'n dingsa in a, hiai phatna la i sakhawm ding a, i sak zoh phet chiangin a hun khakna Upa T. Onzachin in a sap nawn ngailou a, a hun hon zang dingin a ka theisak ahi. Mipite i ding vek diu. Tang a ana gel in, pasal amah kia om phal lou, ompih ding ka bawlsa, nuam in ka pahtawi uh. Hiai mou leh mou neipa khen ngeilou dia tong a chiam uh. Toupa nang vualzawl in. Lungkham leh buaina a tuah un. Nangman ompih inla, a tung uah ni bang tang inla, amau vualzawl zel in. Nuam in ka pahtawi uh. Van a om ka bil uh ka biak uh van Pathian in tuni kitenna program gel a om bangbang zang thei ding a, zang thei a, hun thaveng vengsung chidam non piak ziakin kipakin kipahthu kon tun ahi. Chin Toupa tuni a kitenna pastor in a sai di bangbang sai zou thei a, nupa ahi uh chihte bang puang khe thei a, hun thaveng non piak ziakin leh kipakin kipahthu kon tun ahi. Chin Toupa tuni a kitengte Johnson S. Guite leh Chingbiakmawite, nupa nuamsa, nupa lohching leh nupa Pathian lau hi dingin amau din kon thumsak ahi. Chin Toupa tuni a kitenna program ka zat hun sung ua buaina bangmah omlou a, daltu bangmah omlou a non zohpih ziak a kipahthu genin thupina pahtawina hon pia in Toupa Jesu min kong thum ahi. Pathian itna, itna lamdang pen, a vualzawlnate sim seng lou hi. A itna in sim lei leh van siam a, a siamsa mite sum bang tuah zel hi. Toupa vualzawl in kitenna siangthou, na min phatna in dim ta hen. Sim lei a din khuam bang kip den hen la, vualzawlna in kuan suaksak ve maw. Sim lei luah a hun chingin hong siam a, a siamsa van kha luah ding hong chi la. A itna leh siamna aw a sang hi, tu leh ta suang a sang tampi siam hi. Toupa vualzawl in kitenna siangthou, na min phatna in dim ta hen. Sim lei a din khuam bang kip den hen la, vualzawlna in kuan suaksak ve maw. zaw leh. Toupa vualzawl in kitenna siangthou, innkuan leh saptuam adin nu manpha, pa manpha hi ding. Nangman amau vualzawl in, nang hon nei Khrist innkuan sak in aw. Pathian in a hun hoih hon pia in, te innsung a ding a, hichibang kitenna a patna leh hita, a tawpna leh hi zel ahih ziakin, hichibang hun hoih hon pia Pathian tungah kipahthu i gen a, mou hoihtak la lut thei ding a i om ziakin Pathian min a masa in i phat ahi. A laklutna, thumna khong kon neih zoh chiang a, ka pi toh Mangnu in a mounu ton lutpih di ua, hiai tak amau mun di chihna mun ua, a va theisak di ua, huai kha i program di dan ahi dia, huchiin a, saulou chik in a hon zou leh chi a. Pathian kiangah thumna kon nei dia, tua zoh chiang laklutna nei di. Van a om ka Pa uh Pathian, hun hoih hun manpha hon bawlsak a, tuni ding hun bangtan hiam paita ka na gelte uh hon tangtungsak a, Johnson leh a zi Chingbiakmawi kitenna a hunte hon zang zousak in, tuin mou innsung a laklutna program na hon pi tungta ka kipak petmah ua, thupina, phatna, pahtawina nang hon pia in, kipahthu na kiang ka hon gen masa hi. Den chiang a hall sung a lopna program om ding bang leng hon subuai tuam lou, hoihtak a zou thei ding, pan thei ding, zang thei ding na hon kep bik a leng poimoh sa in na kiang ka hong thum uhi. Hiai nasepna leh thilhihte ziakin nang thupina tang na vualzawl ding, Hondampa tak Jesu min in na kiang ka hon ngen uhi. Amen. Tuin a Pathian vualzawlna toh Johnson amah kia om talou ding a, kopi hoihtak hon pia Pathian thupina tang hen la, Biakmawi leh John kitenna tungtawn a lamet leh lunggulh, innkuan hoihtak, nupa hoihtak hi ding, innsung a vualzawlna tunna hi ding, Pathian min thupina hi ding in a, tun a Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou toh min in ka hon dam hi. A nu tamtak in, a bukim in nih hon pe ta a, Toupa min phat ahi. Amen. Ka lung a muang mahmah. Ka tate mohpuakna, ka pa mohpuakna, ka mohpuakna sawm thei ding a, kei damna hon piak ziakin Toupa min ka phat ahi. In, tate nih ka khak nung a, Job a mah bang a kiam lou a, Pathian in tanu hoihtak nih hon piak ziakin Toupa min ka phat ahi. Toupa'n thupina tang hen. Nangman amau vualzawl in, nang hon nei Khrist innkuan.